seni silmekten şeref duyarım. Anladım ki sevdiğin değil, sadece hevesinmişim. Çünkü hiçbir seven sevdiğinin üzülmesine seyirci kalmaz. Sen benim her şeyimsin diyenlerin hiçbir şeyleri olmadığımı anladığım günden beri kimseye güvenmiyorum. Tanıdığım gibi kalsaydın, düşündüğün gibi severdim seni. Gidene dur demeyi sevmem. Gitmek istiyorsa gidebilir. İster burnunun dikine, ister cehennemin dibine. Ben sana aşık değildim. Ben sana sevdalıydım. Çünkü aşk hevesim bitene kadardır. Sevda ise nefesim bitene kadar. Bizim çaylar açık olsun usta. Yüreğimiz yeterince demli. Ben yaşadığım tüm acıları unuturum ama sende gördüğüm ayazı ölsem bile unutmam. Allah'ım, ben hakkımı sana emanet ediyorum. Sen hak edene helal, hak etmeyene zehir et. Sevilmediğin her insanda beni hatırla. Hatırla ki beni anla. Anla ki bir daha seni güzel seven bir insanı acıtma. Sen de yalan çıktın ya, bütün doğruların canı cehenneme. Bir gün herkes kaybettiklerinin değerini bilecek. O gün çok geç olmuş olacak. Senin küle çevirdiğin bu kalbi elbet üfleyerek söndürecek biri çıkar. O kadar güzel soğuttun ki sevildiğin günleri mumla arayacaksın. Yaz bir kenara. Ulan ben senin son nefesine kadar yanında, son nefesinden sonra yan mezarında olmayı bile göze almıştım. Yalnız kalmaktan korksaydım, hak ettiğiniz gibi değil, işinize geldiği gibi davranırdım. En kaliteli insan verdiği sözü tutandır. En şerefsiz insan verdiği sözü yiyendir. Bir yerlerde okumuştum. Çok güzel seven, çok güzel kaybeder. Ne kadar da doğru. Bu sözümü kulağına küpe yap. Neyi kazanırsan kazan, beni kaybettiğine değmeyecek. Ben sana güvenince kendimi kocaman bir dağa yaslanmışım gibi hissettim. Meğer sen uçurummuşsun. Tahliye ettim seni gönlümden. Allah'a kadar yolum var. Gelen giden sigara içme, sigara öldürür diyor. Sanki hayat yaşatıyormuş gibi. Ben seni aşka tövbeliyken vebali boynuma dedim, yeminimi bozdum da sevdim. Yaralarını deşen insanı sevmeyi bırak. Yaralarını saran insanı kaybetme. Bir gün her şey çok güzel olduğunda şu an yanımda olmayan kimsenin hayatımda olmasına izin vermeyeceğim. Benim başımın üstü de müsait, ayağımın altı da. Nerede duracağını sen belirle. Yaktığım sigarayı kül tablasında unutup yenisini yaktığım günlerdeyim. Tekrar sor bakalım, iyi miyim? Sana verdiğim değere yakışır şekilde hareket etmeyi öğrendiğinde gel yeniden tanışalım.